ཨོ་དེ་སྦེ་ལ་ཀུ་པེ་ཕུན་ཚོགས་ནོར་བུ་ཀེ་ཧྥེ། Pull up a chair, take a taste, come join us. Life is endlessly delicious. Free Wi-Fi ལ་སོགས་ད་དེ། Milk tea, butter tea, black coffee, coffee, cappuccino, GHLT, lemon tea, peach hot tea, Sarawak green tea, normal green tea, butterfly pea tea, hibiscus tea, fresh fruit juice, fruit salad, smiley paratha, veg nugget, veg finger, kebab, veg འདུག egg འདུག chicken འདུག special pancake, pancake with ice cream, shin warm ཁ་ས། Two into buldak, black duck, buldak ལ་ཡི་ས་ད་with egg. Matcha, taro, tiramisu, hazelnut, hazelnut coffee, strawberry, vanilla, mixed fruit salad, mixed fruit with ice cream, blue lagoon, green apple, peach, passion fruit, gin, honey, cold beverage, cold coffee, cold coffee with ice cream, peach tea, lemon tea, lemon soda, plain mango lassi, banana, okay, milkshake, banana, vanilla, strawberry, papaya, kiwi, mango, avocado, lemonade, plain passion fruit. Okay, དེ་ཕུན་ཚོགས་ནོར་བུ་ཀེ་ཧྥེ་ལ་ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ཞུ་འདུག་ད་དེ།